Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Таатта улууһугар спорка олоҕун анаабыт киһи уонна оттон бэйэтин кэмигэр көмүс көлөһүнүн тоҕон спорду аһалайсыбыт, спорка улахан ситиһиилэрдээх киһи Семен Семенович Үчүгээйэп ыалдьыттыыр. Биллэрин курдук, бу киин библиотека иһинэн үлэлиир Сэһэн, Сэппэн сэһэргэһии түһүлгэтигэр биһиги бүгүн үөрэ-көтө кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Дорообо, эмэһиминэбис. Семен Семенович билэрбит курдук СССР спордун маастара, Саха сиригэр физическэй культураны спорт сайдыытыгар үтүөлэрин иһин бэлиэ хаһаайына, Дьохсоҕон нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо. Мин дьэ кэпсэтиини аҕалыам этэ, эһиги оччолорго бу биһиги саамай дьэ спорт сайдар кэмэ, саҕалааһыннар да бааллара, саҥа тутуу баар буолан дьэ эн үлэлиир кэмҥэр биһиэхэ улууска үрдээх үгүс үлэ барбытын биһиги истэн уонна ааҕан билэбит. Аны бүгүн эйигиттэн дьэ ыйытыахпытын баҕарабыт, эн хаһан, ханна үөрэнэн, манна тапталлаах Таатта нэһилиэгэр спорка үлэлии кэлбиккиний диэн кэпсээммитин, сэһэргэһиибитин саҕалыыбыт. Мин 1971 сыллаахтан сыллаахха Киргизскэй ССР киин куоратыгар Фрунзеҕа Мырома физкультурнай институкка киирбитим. Уонна ол туохтуур үөрэнэр кэммэр элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттан, бүтүн уйустаах турнирдарга тустан, Орто Азия дойдуларын куораттарын барытын кэрийэн тустан, Советскай Союз спордун маастара буолбутум. 75 сыллаах. 45 киһиттэн бастаабытым. Онно Үөрэнэ сылдьан. бүтүн Союзтаах турнирга. Онтон саамай улахан ситиһиим ити. Онтон Фрунзе куоракка тустубутум. Бүтүн Союзтаах турнирдарга миэстэлэспитим. Онон Советскай Союз спордун маастарын биэрбиттэрэ. Онтон үөрэхпин 76 сыллаахха бүтэрэммин манна Урожай общество сүнньүнэн көҥүл тустууга тренеринэн үлэлээбит үлэбин саҕалаабытым. Оччотооҕу 76 сыллаах оруобуна биһиги кэлиибитигэр Бу манна мас эргэ оскуоланы көтүрэннэр спорт комплекс туппуттар этэ. Улахан туохтаах спорт комплекс диэн оччотооҕу атын улуустарга даҕаны суох улахан комплекс этэ. Онно барыта киирэр этэ диэн дуобат, саахымат хоһо диэн, игровой зал диэн, көҥүл тустуу туһунан туохтаах тренажернай заллаах, остуол кэннигэр иһин оонньуур эмиэ туһунан дьаһалалаах, хас да хостордоох Улахан объект. Улахан комплекс этэ. Онно оттон Роман Дмитриевич Шамаевтын иккиэн Урожай общество күнүнэн үлэбитин саҕалаабыппыт, тустуу тренеринэн. Онтон туохха 78 сыллаахха Урожай общество үрдүнэн республика күрэхтэһиитигэр команданан иккис миэстэ буоллубут. 79 сыллаахха сорох оҕолорбут самолекка киирбэккэ хааланнар үһүс миэстэ буолан хаалбыт. Дьиҥинэн онно Ханна бастыыр да буолбутай? кыахтаах этибит. Ханна буолбутай? Ити куоракка буолааччы. Урожай общество уоластаах эбит этэ. Саамай улахан күрэхтэһии эбит этэ. Уонна ол кыра оҕолору таһынан, уолаттары таһынан улахан дьоҥҥо эмиэ хамаанда тэринэн туспа сыл этибит. Онно даҕаны үчүгэйдик иһин кыттар этибит диэххэ наада. Онтон 83 сыллаахха ити комплекска туохтааннар спортивнай школаны аһыахха диэн буолан Маҥнайгы директорынан Роман Дмитриевич Шамаев үлэлээбитэ. Так, ити 13 сыллаахха. Онтон мин 14 сыллаахха Роман Дмитриевич онтон атын үлэҕэ баран 14 сыллаахха 14 сыллаахтан 17 сыллаахха диэри туохха ДШ директорынан үлэлээбитим. Итиннэ үлэлии сылдьаммын мин дуобат спордун аһыахха диэн эрдэттэн кэпсэтии баар этэ. Документациятын иһин бэлэмнии сылдьалларын хайдары кыаттарбатах этэ. Ону да давай аһыахха диэн толкуйга киирэммин ол дуобат спордун аһыллыытын киирэммин Оччотугар Республиканскай ДШШ спортивнай школа директор Дмитрий Максимович Даниловка кэлэммин туруорсаммын бу экспериментальнай основаҕа диэн дуобат спордун астарбыппыт. Үс штаттаах, үс аҥаар штаттаах. Онно Кычкин Николай Николаевич Чөркөөххө үлэлиирдэр математика учууталын Алексей Веструннин кэпсэтэн киллэрбитэ. Уонна Чымнаева Зоя Саввина биир штатовна биэрдибит. Уонна Николай Николаевич инбэлиит атаҕынан мөттөх буолан хаамайта кини атаҕа диэн Баһылай Баһылаевич Куприяновы ыллыбыт. Инньэ гынан уонна өссө биир штаты штат аҥарын аҥардыытынан үллэрэммит Кыйыга астардыбыт уонна Дохсоҕоҥҥо. Онно Григорий Никитич Григорьев ыллыбыт уонна Нратов Турнин ким этэй Герасим Назарович. Чурбаатык Николай Николаевич манна үлэлээн бэйэтэ туһунан отделение аһан дьэ үчүгэй баайытык үлэлээбитэ. Мантан үчүгэй үлэлэрин иһин Саха сирин үтүөлээх тренерэ буолан барбыта. Ол докумуонун эмиэттэн спорт комитет председателэ быһыытынан оҥотторбутум. Спорт комитет председателинэн Так, 17 сыллаахтан 92 сыллаахха диэри үлэлээбитим. Так, итиннэ үлэлиирбэр оттон маннай учууталым Алексей Егорович Турнин туох диэтэ, эмэ-эмэ үчүгэйдик үлэлиир буоллаххына үчүгэйдик былааннаахтык туох-туохха уонна бюроҕа райком бюротугар вопрос көрүөххэ наада. Физкультура спорт сайдыытын туһунан боппуруоста бэлэмнээ диэн Мен улахан уопута суох буолла. Улахан мунньахта мунньахта игин саҥарбата ыҥырбата туруорсубата да даан ырҕата иһиттим гынан баран хайыахпыный үлэлиэхпитин наада уонна ол онтон һөдүттээн баҕар улахан туох үлэлэр тахсыахтара дии санаан. Сэттэ боппуруоса бүттэрбит, сүбэлэһэммит онно хас да күн олох бэлэмнэнэн Өһүрдээх уһуннук санаабар уһуннук бэлэмнэнии буолар этэ. Онно Бояринова Ирина Николаевна бу Россовет секретаря ол уонна Алексей Егорович Турнин сүбэлэринэн маннык оннук гыныахха, маннык боппуруостары туотуохха киллэриэххэ диэн. Үрдээх улахан мунньахха ол туохпутун көмүскээн турабыт. Ол систиэмэтинэн үлэлээһин-хамнааһын барыахтаах диэн улахан былаан оҥоһулунна. Спартакиадын таһынан бу физкультурнай спорт база спортивнай физкультурнай базалары тэрийиигэ үлэни-хамнаһы үчүгэйдик былааннаан ыытарга Үөрэнээччилэр комплекснай спартакиадаларын хаачыстыбалаахтык ыытыыга уонна каадыр игин боппуруостарыгар игин улахан саамай главное туох диэн тутуу тутуу тутуулары базаны кэҥэтиигэ спорт заллары тутууга диэн онно уонча спортивный зал туттарыахха наада диэн дьэ ол онно сорохторо бүппүтэ Үлэҕэ киирбиттэрэ, мин үлэлиир 5 сылбар хас да зал киирбитэ. Онтон сорохторо буоллаҕына бу рыночнай системаҕа туохтаан харчы үп көрүллүбэккэ сыһыллан-соһуллан син бүппүтэ ол иннинэ диэххэ наада. Онно дьэ аны күрэхтэһиилэри хаачыстыбалаахтык ыытыха наада диэн. Спортивнай күрэхтэһиилэри уонна бэйэбит хайда эрэ тугу эрэ эмиэ бэйэбит ыытар күрэхтэһиилээх буолуохтаахпыт. Үөрэнээччилэр да ортолоругар уонна туох улахан дьоннор ортолоругар диэн. Оройуон иһигэр. Оройуон иһигэр. Онно туохтааммыт дьэ улахан былаан оҥоһулунна, тугу иһиннэнэн үлэлээн-хамнаан кэлбиппит. Дьэ оннук былааҥҥа холобур бу дьэ самый-самый Алексей Острунин учууталбыт самый үөрдэр боппуруоһа дьэ ол Чурапчылары кыайыаха наада диэн. Ыаллыы Ыаллыы күрэхтэһиитигэр улаханнык онно Толкуй суох. Чурапчылыы кыайбыт киһиэх курдук. Хаддары мокаслаһы биидиин төлүлээтэхпит диэн. Настрой оннук. Кэммитигэр эмиэ наһаа үчүгэй. Огонеров Эдуард Иванович Нурузай общество самый-самый уһуннук үлэлээбит табаарыстаах этим, аҕа табаарыстаах этим. Ол киһи Урожай общество председателинэ уонтан тахса үлэлээбит. Саамай уһуннук үлэлээбит уонна тахсыылаахтык үлэлээбит кини. Онон эн мин дэһэн наһаа үчүгэйдик үлэлээбит. Бу эн үлэҥ, бу мин үлэм диэн арахсыбакка да үчүгэйдик үлэлээбиппит дии саныыбын. Эдуард Иванович барахан наһаа үчүгэй тэрээһиннээх киһи этэ. Элбэх спартакиадаларга тэрийэн бэйэтэ сылдьар этэ. Элбэх тэрээһиннээх этэ. Дьэ онон оннун наһаа үчүгэйдик тахсан үлэлээппит. Онон бу Чурапчы Таатта күрэхтэһиитин дьэ бу Мороз олох бастакы саамай күһүҥҥү бастакы күрэхтэһиибит улахан күрэхтэһиибит буолар. Онно туохтааммыт дьэ олох эрдэттэн дьону сүүмэрдээн Райсовет тугун уурааҕын таһааттаран, отыруутун бартан хомуйан сбор бөҕөнү ыытар этибит. Биэс көрүҥҥэ күрэхтэһэр этибит. Дуобат, саахымат, гиревой спорт, көҥүл тустуу уонна остуол тенниһэ диэн. Теннис оччолортон баар эбит. Онно дьэ биһиги ити үлэлиир кэммитигэр Эдуард Иванович элбэхтик сүүрдүк сүүрэн-көтөн Балаһыанньаны билсэн, Чурапчы Таатта туохтаан кэпсэтэн-ипсэтэн, сүрдээх үчүгэй тэрээһиннээх күрэхтэһиилэри ыытар этибит. Чурапчылар да үчүгэй баҕатык тэрийэн ыыталлар биһиги даҕаны. Онон ол күрэхтэһиибит наһаа уостанан бу эдэр спортсменнары иитэргэ, үлэни-хамнаһы чөмөхтүүргэ, былаанныырга сүрдээх үчүгэй күрэхтэһиилэр буолаллар этэ дии саныыбын. Онно биһигиттэн үстэ кыайдыбыт этэ, мин 5 сыл үлэлээһиммэр уонна иккитэ тэҥнэһэн турабыт. Хылаайы буолар этэ дии. Хылаайы буолар. Ону биир сыл биһиэхэ буолар, биир сыл Чурапчыларга буолар. Ону үбүлүөйүнэй 45 этэ дуу, хас 40 сыллаах этэ дии. Күрэхтэһиигэ бараммыт олох Чурапчыга буолбута, ону атахха кинилэргэ наһаа үчүгэйдик бэлэмнэммиттэр буолаата. Биһиги бэлэмнэнэ аахай үбүлүөйүнэйгэ дьэ диэммит олох эрдэттэн дьоммутун субардаан түмэн тиийдэхпит. Онно тиийэммит балтыгы кыайдыбыт, остуол тиэхиньикэлэр каттардыбыт. Ааһымакка олоҕу үчүгэтибит. Дуобакка Николай Николаевич Пыскын олох самай таххан эрэр кэмэ онно тулуппатылар эмиэ. Аны яровой спортка буоллаҕына үстүүн үстүүнүбүс кулаачыка оҕонньор бэйэтэ ылсан олох бу юбилейдаах сылга хайаан даҕаны туохтуугун диэн олох тэрийэн хамаандан тэрийэн геровой спорка кытта кыайдыбыт. Аны саамай-саамай бу көҥүл тустуубутугар. Кинилэр саамай тустуулар тустуулар да бэйэтэ олох хаан баара баайарданнар этэ. Ону олох оҥостон да уолаттарбытын түмэммит тустууга кыайыммыттар. Айдаан уонна таттыбыт. Чурапчылар бу табаарыстарбытын анаан ээ. Нөрөс тыла кэһэтэр буоллар орохторун үлэттэн иһин тохтотоллор да хайдах диэн хайда эрэ аньыыны оҥорбут курдук чувство кииртэлээн тахсыбыта. Ньиэмэммит түөрт көрүҥҥэ кыайаммыт да манна кэлэммит да туохтаатыбыт уруй айхал буоллубут. Онтон дьэ бу Дьоммут баччааҥҥа диэри хоруһорохто квартира туохын бу бэлиэтиэхин дьоммалла. Угасынан бу Крымска Татыгыров дьиэтигэр бу кубогы ыллыбыт. Ити сылларга кыайталааммыт навечно үйэ тухары хааллардыбыт кубогы Крымска Татыгыров дьиэтин ыллыбыт. Инньэ гынаммыт матырайбытын бэлиэтиэхпитин наада, спортсменнарбытын эмиэ бэлиэтиэххэ наада диэн да Дьэ, тугу гынабыт, эһэмээн толкуйдаан баран кэлээр дэммит. Георгий Михайловичка киирэммит кэпсэтии буолла ыттан. Дьэ, хоро дьоммут квартиралара оһох. Тренердэр бэт сылдьаллар. Инньэ диэммит Старостиҥҥа, Уйгуровка, бу Николай Николаевичка квартиралары биэрдибит. Сорохтору кэҥэтэн диэн үһүн диэн дьэ. Үлэлиир условиялара баар буолла. Так, аны тураммыт дьэ, дьэ кыайыыбытын туохтурга туорум сорохтор вообще оччотоон мебель үгүн диэн билиҥҥи курдук дэлэ буолбатах. Барыта фонданан, үксүн наар тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ игин, тутуу игин туохтара игин ололлар. Онон спорттарга туох да тиксибэт. Спорттар элбэхтэ уолутуйар оронноохтор, остуоллаахтар онон бүтэр. Хынньанар диваннара да суох буолааччы. Иннинэ бүтүн тугу хакастыырынан диэн массыынаны ылабыт, сельхозтехника массыыната буолунай диэн онон ыытыахха. Нерюнгригэ дьонно хаччата хомуйан дьоҥҥо ыытыҥ. Онно испииһэктээммит аны эмиэ бэйэтэ туһунан биир үһү буолаарылла. Хаччы хомуйан бу киһи бачча биэрдэ, ону биэрдэ, маны хакаастаата диэн мата хомуйан Баһылай Балас Куприяновы кытта кими эрэ көмөҕө биэрбит ини. Баран да тиийэн аҕаллылар. Хас да массыынанан. Ол да мебель игин, үксэ мебель баһылаата. Так, онон онно дьоммут наһаа үөрэн-көтөн, сорохторго фонда игин, улахан кырдьаҕастарга фонда игин биэрдибит. Москвич массыына, мотоцикл игин фондаларын биэрдибит. Көтөҕүллүү үөҕэ буолбут дьэ. Буотун да Чурапчылар да буотун һөрүү бөҕөнү оҕон ээ. Буотун да Таатталар да спортсменнаргытын туохтаабыккыт. Улаханнык чиэстээбиттик диэн Чиэстээтибит. Чэ, оччотоо кыдьык этэргэр ыла туох да суох. Хаччылаа эрээри тугу да ылбаккын. Оннук ээ. Билиҥҥи курдук араас техниканы диэн сатаан ылар кыаҕым суох. Инньэ үөрүү көтүөбэ буолла. Дьэ, Биллэн турар дьоммут буолааччы. үлэлэрэ-хамнастара туохтаан. Так, ити курдук. Аны 95 сыллааҕы бу дьоммутун үйэтитиэхин дии. Уонна улахан дьоннорбутугар бириистэ гын ыытыахха диэн буолбута. Онно 95 сыллаахха туруорсан-туруорсан дьэ Владимир Петрович Андросов бу Хевеско үс тыа сирин үс төгүллээх чемпиона ханна да суох саха сиригэр этиллибэтэх ити. Бүтүн Хевеско үс тыа сирин спортсменнарыгар. Оннук ээ улахан. Инньэ гынаммыт бу киһибитин туотуохха диэн Маннайгы алта сылга наар көҥүл тустуунан ыыппыппыт. Уонна кэнники ити хапсаҕайга көһөрөн истилэр. Дьиҥинэ ол кини төһө да хапсаҕай идэтин иһин аамай улахан ситиһиитэ көҥүл тустуута буолла. Чэ буоллун. Аны билигин ыытыллар сылдьара наһаа үчүгэй. Элбэх успуор маастардарын таҕыстылар. Туох да буолна киһи билигин ааҕан сиппэт. Хапсаҕайга спорт маастардарын таххан эрэллэр. Ити да курдук. Уонна 95 сыллаахха мин үлэлиир кэммэр манна Баһылай Хрисанфович Кашкин Россия председатель үлэлии сылдьан ким арай биирдэ КГБ-лары аҕалан күрэхтэһиннэриэххэ эмэ-эмэни диэтэ. КГБ-лар дьон абытай дьонно булар. Манна репрессияны күннээбит дьоннор ээ. Дьон буолан тутан хабан хорбутун хардаабыт дьоннор. Олору кытта киирсэн баал спорт ээ. Диэммит да кииристибит, чаҕыйабыт. Онно дэһэмээни сэн да көрсүһүү буолла. Арай да тигинэһэн аҕай буолатта кэлэ хос массыынанан уотан аа. Уонтан мин нууччалар буоллаа буолуо диэбитим барыта саха буолаттар эбит. Полковник оччотооҕу да полковник иһин диэн улахан званиелар буолла. Полковник, подполковник. Онтон аллараа званиелаах. боо да буоллахта саха уолаттара дьэ талыылара үчүгэйдэрэ дьэ мөтөгүрүһэн кэллилэр эрэ. Бары байыаннай формалаахтар эбит. Туруһаар ньиэбит. Аны генерал ким этэй? Өйбөр буолбут. Ол киһи дьэ дьэ эн дакылааттыгын диэн буолла. Бэйэм спортивнай оройуонун спортивнай олоҕун дакылааттыгын уонна уопсайынан приветствие тылынан этэҕин. Ну хайыахпыный нууччалыы да аанньа хаҥарбатах киһи. Киирэммин да туохтаатым, киһибэр дакылааттаатым. Оҕонньор баар этэ. Да, үчүгэй. Дьэ ол биһиэхэ элбэх туһаны оҥорбута дииллэр дии. Ити дьоммутун репрессиялэммит дьону туох туохтуур реабилитациялыыр кэнники сорох-сорохтору Ол оҕонньорго киирэммин дакылааттаатым. Онно биһи улаханнык кыайдыбыт. Волейболга кыаттардыбыт быһылаата дохайда. Уонна атын көрүҥнэргэ кыайбыт. Барытыгар кыайталлар. Так, эмиэ чаҕааннаах осы күрэхтэһиилэр буолан ааспыттара. Так, аны буллаҕына дьэ, 18 сыллаах бу республика чемпионатын ыыттыбыт. Дуобакка, нуучча дуобатыгар. Манна биһиэхэ эр дьоннорго Мординов иккис миэстэ буолла, Уйбаан Пинигин бастакы миэстэ буолла, Уйбаан Пинигин иккис миэстэ буолла. Аны дьахталларга буоллаҕына Вырдынырова Мария Никитична бастаата, Савина Зоя Степановна иккис миэстэ буолла. Иннин эмиэ Таатталар күннээтибит. Ити кэнниттэн эмиэ оҕунан тыга. Ону мен быраатым Олег Лукич оҕунан тыга дьэ маастар баҕаны таһааран эрэр кэмэ. Просто хаамай өрөгөйдөөн. Хаамай күнэ күн этэ. Онно республика чемпионатын мээнэ туоха биэрбэттэр буолла. Аны улахан результаттаах оройуоннары биэрэн. Онно инньэ гынан манна эргэ порка онно киирэммит күрэхтэһиннэрдибит. Онно сүрдээх үчүгэйдик ыппыттара. Сыромятников, Хатылыков, Ньургун Федотов, кыргыттар Галина Чугаева диэн үрдээх үчүгэйдик ыппыттара. Чэ, ити курдук улахан күрэхтэһиилэри ыытан турабыт. Уонна Уонна дьэ бу дьон аатын үйэтитиигэ эмиэ Федосеев турнирын оҕолорго ыыппыппыт. Республиканскай турнир. 15 сыллаах эти өссө мин иннибинэ Роман Шамаев туһунан бу республика урожай обществотын манна ыытаммыт. Онно хамаанданан иккис миэстэ буолан турабыт, көҥүл тустууга. Бу улахан ситиһиитэ. Аны 16 сыллаах эмиэ Роман Дмитриевич Шамаев спорткомитекка олорон бу Роман Михайлович Дмитриев бирииһин бирииһигэр бүтүн Союзтааҕы турниры ыыппыппыт. Бүтүн Союзтааҕы турнир. Атын куораттартан игин элбэх ыалдьыттар игиннэр баар кэлэннэр бу улахан турниры наһаа үчүгэйдик тэрийэн ыытаммыт дьон астыннытын ылбыппыт диэххэ наада. Так, 91 сыллаахха Төҥүлүгэ Заречная зонаҕа эмиэ бу сэттэ хамаандаҕа иһиттэн иккис миэстэ буоллубут. Мэҥэ Хаҥаластар кэннилэриттэн көҥүл тустууга. Уонна Уус Тааттаҕа ыытыллыбыт эмиэ быһылга ыытыллыбыт улахан эмиэ республика зонатын күрэхтэһиитэ буолла. Ону Жирков Семен Гаврильевичтаах арааһа мин табаарыһым быраатым Илья Николаевич Григорьев үксүн тэрийбитэ эбитэ буолуо, үүрбүтэ-көппүтэ эбитэ буолуо элбэхтэ. Ону 11 хамаанда кэлбитэ. Аны ол дьэ бу сэттэ алта оройуон ну таһынан Дьокуускай хамаандата баар этэ, Нерюнгри хамаандата баар этэ. Төһөтө курдук 11 хамаандаттан эмиэ иккис миэстэ буоллубут. Команднай. Ол улаханнык этиллибэтэх Ити буолуохтаах этэ дьиҥинэ. Заречная зона хаамыы күүстээх зона этэ оччолорго. Так ити курдук дьэ элбэх күрэхтэһиилэри ыытан турабыт. Онно өссө тугу туохтаатым? Дьэ уонна ити Устин Устинович Кулачиковка яровой спорка үтүөлэрин иһин диэн кини бирииһигэр эмиэ күрэхтэһии ыыта сылдьыбыппыт. Мэндэ Тихонович Таппыров эмиэ үбүлүөйүн чиэстээһин буолбута. Эһэтэ курдук. Дьэ ити кэпсээҥҥиттэн эттэххэ, ити кэрдиис кэмҥэ үрдээҕин спорт физическэй культураҕа болҕомто да ууруллубут эбит, салалта өттүттэн уоннаттан үрдээх күүстээх үлэ барбыт эбит. Бу билигин дьэ олорон иһиттэххэ, уонна ситиһии да ону тэҥэ эбит дии. Ситиһии бөҕө өттүгэр улахан элбэх күрэхтэһиигэ бу Таатталар үксэ инники наарыйдьыбыттар эбит. Ону кырдьык киһи сөҕөр, бу кырдьык даҕаны көмүс көлөһүн тоҕуллубут кэмнэрэ эбит. Олох кырдьык били бэйэм мааҕын эппитим курдук дьиэни-уоту умнан туран үлэҕэ Оннук умса өрөбүлэ түһэн. суох. Дьэ. Оннук көрдөбүл оннук этэ. Оннук ээ, Өрөбүлэ оччолорго. буолан үлэлиэхтээх. Биир күн ылыахтаах этэ, ону ол нэдиэлэ ортотугар өрүү ыппаппын даҕаны. Онно өссө биири туохтаахпын, тоҕон биир сыллаахха быһылаат. Баһылай Манчаары бирииһигэр хапсаҕайдьыттар бу бастаан тураллар. Аммаҕа ыытыллыбыт туохха. Аны хамаанданан бастаан кубок аҕалан тураллар. Онон бу тустуу ити кэмнэргэ улаханнык хайдыбыта диэххэ Оннук эбит аа. Куһаҕана баҕайы этибит Оннук кэм эбит. Ити кэрдиис кэм, онон кырдьык киһи бу быйылгы үбүлүөйдээх сылларга түбэһиннэрэн биһи бу кэпсэтиибит, спортка аналлаах кэпсэтиибит өссө даҕаны халханыаҕа дии саныыбын. Уонна оттон эн билигин ити кырата быктаран аһардыҥ дии. Кинигэҕэ үлэлэһэбин диэн. Онон наһаа үөрэ иһиттим. Уонна оттон кырдьык бу улуус спортка историятын сырдатыыттан биһиги бу баар суох сырдатааччыбыт билиҥҥи бириэмэҕэ Анатолий Мурунов буоллаҕа дии. Онно кини кэнниттэн өссө бу кинигэ таххара чөмөхтөммүтэ олус үчүгэй. Оннуттан бу кинигэн дьэ күн сирин көрөрүгэр баҕарабыт. Уоннаттан Кини кыралыы тохтуубут да. Эрдэ эрэ кыралыы. Дьэ бу кинигэ диэн кытыы этэргэ дылы библиотека киирэн олордохо диэн буолбатах сынан кинигэ диэн үрдээх ханнык даҕаны мэҥэлэртэн саамай үчүгэйдэрэ бу кинигэ диэн буолар. Оннук. Холобур биһиги бу темаҕа атын оройуоннартан хотя хаалса иликпит дуу диэн темаҕа син туохтуубут. Бу Таатта тустуктара диэн кинигэ таһааттарбыппыт. Манна ким этэй Алексеев. Авторбыт Алексеев. Алексеев диэн ити редактордааммыт товарищпыт Николай Яковлевич Белевскэй тугунан кини оччотооҕуга бэйэтэ тутуу тэрилтэлээх этэ. Ол үбүнэн хаччытынан бу кинигэ таһааттарбыппыт. Таатта тусуктара диэн. Бу кинигэ республикаҕа үһүс кинигэнэн тахсыбыта. Эптэ. Ол иннинэ бу хайа да улуус Уус Алданнар уонна ханныктары таһаарбыттар этэ. Биһиннибитинэ. Бу үһүс кинигэ буолар. Манна киһи махтаныан сөп бу Мурунов Анатолий Григорьевичка. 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 Киниэхэ махтаныахха наада. Кини сүрдээх үчүгэйдик бу туохтаабыта бу маннайгы киириитин наһаа үчүгэйдик хоруйбута. Онтон бу кинигэттэн туохтаан киһибит аны үчүгэй баҕа кинигэлэри таһааттаата. Улахан тустууктарбыт Владимир Андросов туһунан бу ким Илларион Федосеев туһунан сүрдээх үчүгэй уонна Таатта ыспарсымыаннарын физическэй культура сайдыытын уһун туһунан үчүгэй үс кинигэни суруйан таһаарбыта. Анатолий Григорьевичка улахан улаханнык махтаныахха наада. Өссө даҕаны суруйуоҕа, өссө да кинигэлэри күүтэбит диэххэ наада. Уонна тугу Өссө атыттар даҕаны ылсан барыахтарын сөп этэ, кинигэ таһаарыытыгар диэн баҕа санаалаахпын. Бэйэм оттон Дьохсоҕон туһунан кинигэ суруйа сылдьабын. Дьохсоҕоҥҥо физическэй культура спорт сайдыытыгар диэн былыргы сүүстээхтэртэн саҕалаан аныгы кэм ситиһиилээх уолаттарбытын аан көрбүтүм чэ уонтан тахха спорт маастара иитиллэн таххыбыт эбит. Оо, баһаам дии. Уонна эмиэ биир биир оччо спорт маастара кандидаттар. Онон дьохсоҕоннорбутун ааттатыахха наада диэммит кинигэ суруйа сылдьабын. Отойбут этэҥҥэ буоллаҕына быһылларга тахсыахтаах. Дьэ, олус үчүгэй. Дьэ. Ити курдук дьэ үчүгэй холунунан түмүктүүбүт. Эмэһэмнэбискэ бүгүн кэлэн дьэ бу биһиэхэ бу үйэлэргэ хаалар дьэ устуу буолар. Оннуттан улууспут историятын биир кэрдиис кэмнэригэр бу сыллары дьэ биһиэхэ билиһиннэрбиккэр махтанабыт. Эйиэхэ чэгиэн туругу баҕарабыт. Уоннаттан дьиэ кэргэнин эмиэ тэҥҥэ буоллун. Бу баҕарар баҕан спордун өссө сайда турдун. Эйигин дьэ сүбэһит оҥоһуннунар эдэр спорка үлэлээччилэр. Уоннаттан кинигэн тахсарыгар баҕарабыт. Дьэ, махтал.